Hello guys, in this video, I want to talk about the reason why most women dey fight for child benefits, or if you as the husband ask for child benefits, e be like say you ask for their own, or be like say you ask for their life. So many men dey this country wey be say dem dey work, their wife or their woman no dey work, and the woman na house chores, children take care of, and even the husband take care of, na the woman dey do, e no dey work. This men so na dem dey take care of the responsibility like bills and house rent and all that. But month to month, week to week, day to day, you no dey give your wife or your woman 10 naira, sorry, 1 euro. You no expect that kind thing. E dey make woman dey vex. Wey be say bonus now go come for pikin, you no go even tell am say, "Okay, bring half for inside." You go say, "Bring am come." Oga, abeg, I use God beg. I no be that kind of woman wey be say because I be woman, I go come dey join men dey beat my gender, or as because say na, no, I dey talk things the way e be. If na man, I go talk am. If na woman, I go talk am. Because I dey see so many women, especially for TikTok, because they na women, they go dey talk in favor of men, but they go forget say they na woman. Oga, abeg, reason this thing. If na your sister, if e be say you put woman for house, you dey work, you know say that your woman, e no dey work, nobody dey send her money, e no get where e for dey get money, and you, na you dey work, na you dey pay the responsibility. Yes, we know you dey try, e dey no easy, but even though say na 1 naira, 5 euro, still dey give am. You see say child benefit for some women wey good though, no be say ungrateful women. If na woman wey good, you see say that child benefit, na she go even dey present am for you, and you no go come be wetin wey be say go come dey bring problem or bring headache like so many people. And madam, please, if you see say your situation still be like that, yes, you get children, and I understand your activities wey be say e really no easy. Try make you check if you go fit put your children for asilo nido school. You go work, put the children for school, you go dey pay, you go do the bonus, e go give you the money back. To avoid all those story.